Эй, ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер GTA 5 ойында неше түрлі көліктермен шашкалат ететін боламыз, мені қараңыздар. Қазір BMW-мен кетіп баратырық, түф, не деген айдау мұны, ой, бая, профессионалды тұрғыда айдаймыз ғо. Вот это, ба, әдем секіріп өттің ғой барлықтарын үстінен. Ететін боламыз, не деген айдау десеңдерші мұны, ой, бая. Не деген дрифт, но ой баяй, вообще. Осы уақытқа дейін үйренген дрифтінді көрсетіп отырмын ғой сіздерге, ойындар қараңыздаршы. Қалай лайк баспай. Не, оп, давай, давай, давай. Әдем, кеттік, ұшамыз. Мына жақта қайда бұрылам? Бұрылатын жер таппай қалғансың ғой, осы байкерлердің көз алдында панталат сету керек еді. Полицейский, мені қолап жүрсің ба, полицейский брат? Походу бұл полицейский брат мен бірге парный дрифт жасағысы келіп отқан сияқты ғой. Құрып кепше нерден секірсем былайынан. Әдемі түрік болатын сияқты. А че нам бәрі тұрып алған? Осылай секіре аламыз, басқаша білмейміз. Біз қайдан пайда болдық? Уаба! Әй! Мотор кетсін, абырой кетпесін деп қоясында. Ұшамыз, айналамыз. Ох, бампер тастап кеттік. Мен бамперсіз әдемі көрінеді екен, иә? Нерден бір нәрсе жасасам, қалай болады екен, не болады екен, қандай түрік пайда болады екен бізге? Давай, ну хотя бы мостың үстіне жетеміз. Ой. BMW, кешірші мені. Сен бұндай испытанияларға дайын емес едің. Түрік жасауға тырысамыз. Оба, давай түрік, оба! Судан секіріп өтеміз талдардың үстімен. Әні, қара, жүземіз. Оп, давай, судан шығамыз, өтіп кетеміз. Давай, бақа, давай! Үлгердік шығып. Бұғын алып аламыз өзімізден бірге. Бұғы брат. Бұғы жеп алдық. BMW өлмейді дейсің ғой, BMW өлмейді. Қанша өлтірсең де өлмейді бұл машинан, көріңіздер ма? Дәкенса шыдайды ғой, соңына дейін шыдайым деп тұрған BMW-лердің бірі ғой, менмін деп тұрған BMW-лердің бірі болып тұрған. Ән қаршы қандай түрек жасасаң да, ой баяй! Джонидің родной-ларын істеп жүр, Джонидің родной-ларын ажақта полицейский братандар қадалып атыр, өзімен өзі қырылысы атыр. Ол мен түсіндім, мынаны күтіп тұрған мен ацып-ацып басталайын деп атыр. Давайте, не жерде мен дрифт жасап, кішкене сцена сазалайте, тиінде киношный сцена. Маған тегіз жері батқан дұрсы мес бұл атырды, енді кішкене ше. Давай, полицейскілер. Жоқ, полицейский брат, мен саған сенем. Давай, полицейскілер, айналып дрифт етейік та. Давай, полицейский, молодец, красавчик. Давай, жөні күздеп-күздеп атсайш. Қаштығанда, қаштығы. Қаш көтті ғой, братан, не олды? Қоласай дәкенса. Отсай машинаңа. Мұның тұпы екен ғой, отсай. Дәкенса, давай. Джонидің байқасы не өнер көрсетер алады екен, көрейге ал. Жаңағы MP5-ға қарағанда мұқты жүретін шар. Кішкене кішірек қой, трюктарға, шашқыға қалай екен жалпы. Жақсы сияқты бұл айынан бөлімен жүріп бара тұр. Әдемі, шашқы жасақ бұл деген е? Өйде, управление бар дейсің ғой, миллиметровщик болжын ғой, неқта қасқыға қараңдар. Нормаль, управление бар, әдем. О, ән, артпен давай, артпен да жақтан, артпен. Оп, әні, түф. Базарын ол, ой, бая, әні, 360 ауада, достар, ондай түрікті ешкім жасаймайды, налар мені қолап жүр ма? Мені қолап жүрсіндер ма? Әлде, әшейін жүрсіндер ма? Мені қолап жүрсіндер, айтындар. Әсек қаштығы, автоматынды көріп қайда. Болды ең точно мені қолап жүр бұлар. Сол себепті қашамыз жерден. Түрек, все по плану, бәрі ойдағыдай. Осылай ойлаған болатын. Қашып көлі жатын. Менің лупарикіма тиспеңдері. Көрермендердің сұраған лупарикін айдап жүрмін мені. Комментарияға жазып сұрап атыр. Опа, давай. Тапит етемін яқтан, рүшнікті артық қаламыз. Ойбай. Кеш, әдеміз. Лупарик бізге қандай түрік көрсетеді екен. Лупар дос, давай, сальто. Опа, әні, сальто-мальто фристайло. Ойбай, нағыз түрікке арналған машина дейсің ғой. Мерседес ауыр машина ғой негізше. Мен білем не істейтініңізді. Короче, мұнамен секіреміз, да? Бір жаққа барамыз.
Қазір алыстан келу керек олшыман, разгонмен келу жүгі керек. Осы жерлерден жететін сияқты. Аспанды самолет. Қайда самолет? Білмеймін қайда екен. Все, кеттік. Ұшамыз. Тапит етеміз на жақта. Ешінге жап сол керек. На полицейскелер жаман кедері келтіреді. Қаш. Қаш. Давай. Шамс. Кет. Бұрамыз. Ой, бай-ай. Нормально. Осындай трюк самый главный суға түскен жоқпыз. Жер тауып алайын да. Банан ғой бізде негізі ше. Бұл банан легенда көлік негізі полный приводный жолсыз ақ жүре береді ғой. Көріңдер ма? Сумен де жүре бере ма деп ойлап қалдым. Танымай мен банкті. На прикол білесіздер ма? Қараңыздар. Ана жақта шарикті кім көріп тұр? Осы шарикті аламыз да қараңыздар атамыз. Не ау атпай жатыр? Ой, банан ішінен атпай ма? Осы шарикті атамыз қараңдар. Ой, автомат. Қара, құлаватыр. И осымен футбол ойнап кетемізге. Күйетші жынды ма, не ақыз? Кан. Ойбай. Қорқытатын. На футбол ойнау керек қана мен. Рокет лига дейсің ба? Банан мен. Қара. Да, үстіне шық бетейін деп жүр қой банан мен. На. Кан. Астан. Теу керек қой. Үстіне мінгіз аламыз да, үстіне мінгіз алып түрік. Трюк, о, новый трюк ойлап таптым достар. Ойбай, үстіне шықпау керек. Біз оны үстімізге алып жүруіміз керек қазір. Ой, мына трюк болмай жатқанын қарашы сайтан алғыр. Оп, мынау. Газ. Осылайынан қанша уақыт тұра алады екен? Осылай. Оп, давай. Нормально, біраз тұрдым. Мына шарик негізі жеңіл шарик емес, кәдімгі ауыр шарик болып саналады ше. Сол себепті. Нән, үстінде алып жүрмін. Оп, қара. Мен, футбол, Рокет Лига, нағыз Рокет Лига. Оху! Мына жақта еще мынандай заттар бар екен ғой, тоғызыншы үстімізге алып. Міне, достар, в общем, бананды біз осылайынан фермада қолданамыз. Фермада біраз көмегі тисін деп қоясың ғой. Жақсы. Банан мен футбол ойнағанға мықты екен. О, дауыс. Мықты машинаны сілешкін қарашы. Шөп болсын. Любой жерде айыра береді. 6 секунд ұстадым дейді. О, 6 секунд ұстап тастағансың ғой, так. Ты че, мощнисың ғой, мощни. Мына машинаны қараңдаршы, қалайынан көрінеді. Мына машинаны қараңдаршы, ех. Чық-чық-чық деп мигать етіп қоясың ғой. Кеткені, бұл задний привод, енді полный привод емес. Бұмен доп деп те ақ қояйық, бұмен футболист болмай ақ қояйық, бұмен әшинаға жүре берейікші. Отырыңдар. Кәні? Шашқы көрінгі, шашқы бәт етпе келді біраз олды ғой негізі. Ән, машиналардың арасынан. Ой, бай, на BMW мұқты екен, шашқы. Қараңдаш. Опа, әне, ты чё? BMW десе, BMW ғой бұл. На машиналардың арасынан, осылайынан. Ой, бай, артпен, давай. Чо там, деп қоясында бейті бұрласың ғой. Мұқты дей ме? Кәні скорыс салай. Шоп шорный BMW E60-қа екінші шанс беріп көрек, давай, әдемлеп шашқабат етуге. Әні, давай, неқтан тапит етеміз. Оп, машина деген тола, о, мұна жақты, да, оп, бәрі келді. Әні, көрдіңдер ма, ағайында. Айырып қоясың ғой, шын, ты че? Бұл негізі машинаға байланысты емес, айдаватқан адамға байланысты. Ой, бай, қарш. Қалай дейм. Мен мықтай дейм ғой негізі мен. Кәні. Хуца! Аспанға да негізі жақсы ұшық болады екен. Ұшуға қолданса бола ма BMW-ны деп ойлап жүрем. Болады екен, бірақ дөңгелекпен түспейді екен де. Краш тест на. Қалай шыдады. Жалпы адамға еш нәрсе болған жоқ, алды сынған жоқ. Қосыламыз. Ты че на? Секіріп. Әні, ойбай. Бүйтіп кім айте алады? Бүйтіп мен Джонни ғой негізі. Джонни ғой ішінде отқанша сол Джонни мықтай дейді негізі. Адамдар кешір. Давай, Камри! Камри ауада жарылды ғой. Артқа қарай дірісіп кетеміз. Жігіттер, өшіре салыңдаршы Камриді. Қайтадан жөндеп алып айдай берсе болады мынаны. Біздің Қазақстанға жіберсеңдер, Қазақстанда айдай береді барлығы. Хоп. Опа, ән тимейсің ғой ішімге. Жыртады ғой. Екілі мұны. Шыдамды екен. Тұрлат қой. Банан, тоқта, бұл бізде самолет болып жүр ғой, әзірге самолеттің қызметін атқарып кетті ғой, ұшады дейсің ғой. Еще қараса дөңгелекпен түседі ғой, аударылмайды ғой. Оңға солға уже вертолеттің қызметін атқарып кетті бізде. Оп, оба, әні, ой, аударылмайды ғой, қараңдаршы.
Дөңгелекке тұрып ал. Арылды атып тұрып. Афган Нейшн. Нава-нава-нава Нейшн. Тағы да шамыз әкет. Тағы да шамыз. Ой, бай! Секіреміз! Парашют, парашют! Йокылмын. Банан, нәқті акула оқ көткен ғой натуре. Мә балықтарды арасыңдар. Е, банан. Болды, утопленник бізде банан. Америкадан утопленный деп. Аукционмен сатып жүрет болды, нормально. Кетіп басқа машинаға саламыз. Элантра, поездбен соқсамыз а? Жоқ, соқпаймыз. Ойбай, ойбай. Уууу, но жарылама деп ойлаймын. Е, дымы қалмады ғой. Бұл акуланың біз қалайынан обязательно суда жүзетін тексеруіміз керек қой. Ну, поезд, жақсы поездың қызметін жақсы атқарып қояды екен енді. Қалайынан самолеттің қызметін атқарады екен. Самолеттің қызметін жалпы брейкданс бимен айналысатын сияқты бұл акула. Билеп тастады. Оп-оп. Так, поезд кетіп бара жатыр. Бұл поездың үстіне шығып алсам деген арамойлар мазалайды мені болып жатыр да. Акула, че там, поездға қалай шығасың, а? Көрейік кән. Поездға. Хоп. Хоп, давай, поездың үстіне. Опа! Әдемі трик болады. Не түсінде жата қалсақ, қара-қара екі дөңгелекпен жүріп кеттім. Кән-кән-кән. Неяқтан через, через, поездға давай-давай-давай. Оп, үстіне. Әзір поездың үстіне нағыз шығатын жерді көрсін. Давай, акула, мен саған сендім. Түрің, акула ұқсап тұрған жоқ, но все таки, давай, братан. Давай, хоп, мін. Ну, сәл қалды ғой, акула, брат. Йокалы мұна, какой-то бір поездың үстіне мұна маятсың ғой, акула, йома. Басқа машина болғанда мүмк бөтетін еді, акула, мұна. Осы жер тағыды сенің шансың ғой, давай. Жай ғана секір, мұна. Ой, мұнау. Акула, сен менің үмітімді ақтамадың. Қазір чипыркан өзақ мүнік бөтеді қосыған, чипыркан өзаға жин. Сен бірақ папытқа мен дейін десем өтірік оқпалайын деп тұр. Дүвәткі оқпалды, оның дүвәткі. Мостың астына кірмейсің сен! Мостың астына кірмей, мен сен үстіне шығуым керек! Давай, чипырка, давай! Ой, чипырка кетті қуан ол, давай! Үлгересің ба? Давай, Toyota Supra! Осы сен мінбесең білмейм кім мінетін. Давай, поезға жеті асып, Supra негіз қат жүреді машина, қарап права рөліне қойшы, оң жағында қой рөлі. Ойбай, 2JZ деген мотор, турбированы, талға соқсып ашында. Нан не үшін қоқ болған? Типа, нұптарға қоқ болған ғой, бұлайдан секіріп мініп асын деп, мен онта қатырмаймын ғой. Не саған қалап тұрған жоқпын ше. Мен андай экстремально мінгізгім келіп жатыр да, андай необычно там айдаладан секіріп ілей стенаға мініп барып былай бұрып жіберіп па там әле былай ана поезға соқсайын деп барып па соқсып қалып. Ой, сәт дүкінсі. Сонда анау поезға ешқандай машина міне алмадым а? Базар жоқ екен. Мына жүзем дейді ғой. Жүзбей ақ қойшы сен. Аған мен жүреміз и ұшамыз. Поездың үстіне тура бара жатқан секілді мен, бірақ болмай қалды да. Бір тағы бір попытка жіберейік мына. Мен жерден давай, хотя осы жерден давай, осы жерден мінсейші. Давай, шансыңды жіберме. Ой, бай-ай. Шашылып қалды. Езіліп қалды. БМВ емес мынау. Басқа машина болып кетті ғой. Давай, артына мініп кете алмайсыз бір нәрсе қылып. Поезд итеріп бара жатырмын ғой қараңдар. Істеді ғой. Йоно дауыстары, йоно фараны қараңдар. Айбай, рахат. Міне, нағыз поездың үстіне мінетін. Пойз, сенің уақытың келді. Дайынсың ба, пойз? Кеттік ағайындар. Лайкта аямаймыз. Біз поездың үстіне мінеміз. Вертолетпіз. Скала көріп тұрмын. Мынау тауды қолдану арқылы аккуратно бүйтіп жібереміз. Поезға мінбейінше мен қоймаймын, мен мынау поезға мінбейінше ше. Ай-ай-ай. До конца барамын, до конца. Машина бұзылса бұзылсын, мотор кетсе кетсін, абырой кетпесін дейміз да. Ой-да! Давай! Почти сне! Опа! Мен саған
Рикошет арқылы мүмкін көте жазылдым ба? Бара. Нөні. Шаш жүрді көп. Нөні. Эй! Мен қалай мінеміз? Ойнан яқысын байды. Нұңырт бәрін қиыраты атырды. Бәрін қиыраты атырды. Нұң банан шен. Нұңыра. Саперін көр отқан жоқ. Наны мысалы. Наны. Болмайды. Не? Кішкенте талдарға жатып сындырамай қалады. Гатан түсіме. Ах, қашы. Бульдозер мұ қарыш бәрін қырып бара жатыр. О, танкысын. О, танк, танк. Танкын ерна көрет в сторонке. О. Е, мұна пойзым бір жыл болды айналып жүргеніме. Бірақ үстіне мінетін түрім бар ма, жоқ па, ол жағын түсінбей жатырмын ше. Бар сияқты, не, ол шанс сияқты, ол шанс сияқты осы жерде. Давай, брейкданс. Брейкданс үстіне. Ой, мына тас. Таста бірі бар ғой. Давай, давай. Давай, давай, давай. Үстіне, үстіне, үстіне. Оп, оп. Давай, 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 давай. Давай. Ес! Банан! Жеңімпаз! Банан! Молодец, банан десе, банан екен. Лайк қонаған, лайк, лайк баспасаңыздар білмеймін мына. Бана, ой, ба, банан пойыз үстіне жүре беремін деймін сонда. Банан, банан екен, натуре. Тоғысты қараңдаршы. Машиналардың қасынан өткендегі дауыс. Е, кабане, мен жақтырмай тұрсаң айтса, е, жақтырмай тұрмын деп. Қойыздың қызметіне дым аттарып қояды екен ол кабан. Мен ұшатын жер көріп тұрмын. Ой, ой! Кабан десе, кабан! Базар жоқ. Шыдай алмады, шыдай алмады. Бірақ базар жоқ. Ұшудың көкесін танытты ғой. Кетті ғой космосқа. Не істегісі келді? Кесейін деп жүрсің ба? Шайқасқың келіп жатыр ма? Ке, мен полицейскиймін ғой дубинкамен. Кел. Ке, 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 ке. Құтса. Нана. Нана, е, болды, бұл. Жетіп тұрмай ақ қойық. Кеттік ал, тапит етеміз. Максималды скорсы қанша екен бананның? Дауысын көрейік. Е, маған 180. Қанша негізі 300-бен ба келе жатырмын ғой мен примерно. Мына мен соғыссаң айтамаймын не болатынын. Соғыспау керек. Торыңыз асты үлгердім. Бұл машина бізде не істейді? Кәні қалайынан ұшады екен форсаждағы. Ух, талға кетті. Жарты ары қарай Джонни өзі ұшады. Парашют ашады. Сөйтіп жолы болмай құлайды. Кас, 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 кас. Ұшты, легендарный жерден ұшып бара жатыр. Прикин, асып кеттік военный ба. Қара қарай истребитель кетіп барды. Истребитель мен атайын деп атамын. Военный базаны өтуге болмайды негізі. Уу, суға түстік. Гелим Ваген ұрлаған жоқпын бірақ ше жаңа военный база мен ана жерде жатқан БМ-ден шығып өткен үшін бүкіл военный келе жатыр ғой. Бұл шыдай ала ма екен гелик? Е, гелик шыдайды ғой, шыдауын шыдайды. Ол судан былай қарай өтіп кету керек. Аударылма, аударылма, аударылма гелик. Оп, оп. Сөйтсіз. Ойбай, ой, мен ол терең суға. Ойбай, ойбай. Жоқ, қашамыз полицейскийлерден. Айбай, қаш, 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 қаш. Кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Кедерге келтірмеңдер маған. Ана не жүзе бере ма сонда? Қарағай. Баттың ғой болды ғой гелик ай. Ей. Батпаймын дей ма анау? Тағы да болды. Ой, мынауың жүре беремін дей ма? Болды бітті. Кет, кет, кет. Полицейскілердің қашып бара жатық біз жетіспен. Гелікпен қашамай қалдық, гелікпен суға батып кеттік. Опа! О, нормаль, нормаль. Астын қарашы, асып тептегіс екен. Бұл задний приводный жетпіс есілі чо. Ее, қарашы, идеальный. Е, Жигули негізі дрифтті әдемі жасайды ғой сол. Любой Жигули мен дрифтті қараш, қараш, қараш. Кинодағыдай жасайсың ғой сен. Реалистичный. Ойбай, машина көп болса да, арасынан шашкалат етіп тұрып, не қағар кіріп үлгеріп қаласың да. Әні, соғайын деп қалып миллиметр. Ана багемен беріп бара жатыр ғой. Сүйін деп қалды ғой маған. Миллиметр қалды ғой тиюіне. Пойыз дану. О, пойыз, как ты? Пойыз, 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 брат. Пойыз, брат, қалайсың? Осындай енді трюк жасаған не еді пойыздың үстінен? Әні, ем, идеально. Шамыз ғой, короче. Nissan GT-R негізі нағыз қатты айдауға арналған машина ғой. 400-мен жүруге арналған машина. Байқұс Джонни түрің не болып кеткен, ой бай, жалко, конечно, Джонниді. Әне, көріндер ма, көріндер ма? Уас Хантер мен түрік, Хантер деп қоям, патриот қой, патриот. Әне, стоппен көріндер ма, брейкданс білесің ғой. Қалан шетінде де жасай берсе ғой. Өле, әне, 124. Управлениесі идеальный екен, е. Нан қараш, қалай. Мен, нан, нағыз.
Сәл-сәл тупитет қалған болмаса, әдемі. Да көлігі атанк біткен ғой. О, бұл легенданы мен не жерде? Тексереміз! Тексеретін жер... Мұнан не ақ бейт? Сындырып кетамай, сонда на какой-то бір болмайтын нәрсені? Так, бұл не істей алады екен? 14-пен давай, міне. Трюк-трюк, бізде бүгін видео полный трюк болып кетті. Жоқ, ончамыз. Көрсетіп атырмын ғой. Адам соғып кете жазады. Қашыңдар, мен яқты идеальный дрифт жасауым керек болып атыр. Қаш. F90 мен баяғы Касойдың ескі машинасы ғой негізі, чөткен машиналардың бірі. Бұл жүреді негізі Касой өзі мұқтайды ау шеді кезінде бәрін жарыстан отырып ше. Қарсы соғыспайсың ғой, ойбай, идеально ғой. Үші ұшып бара жатыр ау. Йо-май, мынандай 70 деген. Қараш, мощный 70 қойшы қазақтың өмірмен. Так, мына жақтың қайда қарай барамыз вообще? О, суға түсейін деп қоламызды артқа қарай кетеміз. Трюк почти суға жартылай түсіп өтеміз. Негізі былайынан болу керек еді ше, былай жартылай жарты бір дөңгелегі ғана суға түсіп өтеді да, и дальше дрифтпен. Мынар немене соғысып отыр ма? Қараш, камера 70-пен дрифт. Йо-по-мын. Вообще дрифтерлер шок болып отқан шығар. Қалай бұл сонда камера 70-пен дрифттер, иә? Қатты қосылай. Ұшамыз да. Трюк, давай. Audi S4 қандай трюк жасай алады екен? Опа! Ән, сальто. Опа! Audi S4. Осы жолы қандай трюк жасай алады екен? Қазір достар, мен арнайы машиналарды өшіріп тастадым, мынандай мықты трюктер жасау үшін. Жоқ, дрифт уже қызық емес, біздер уже машинамен артпен дрифт жасаймыз, қарасаң қарш. Вот, әдемі болды негізі, әдемі кадр болды, но... Кет. Мәссаған тоқтарға почти жеттік қой. Арнайы мен қазір өшіріп қойдынша машиналарды. Вообще, ең аспанына ұшуға дайындаламыз, ағайындар. Бұндай ұшуды көргенде арманда, көрмегенде арманда дейміз. Қазір ондай ұшатын жер негізі табу керек ше. Кет қарышына жолмен тапит етеміз. Машина жоқ жолда. Рахаттанып ұша береміз қазір. Секретін жер, мені секретін жер. Тапсаң болды ғой. Дөңгілікпен түсе ма, дөңгілікпен? Артымен түсті. Спидометрді жатқызған соң ғой. Аборот, екінші круқ қайналып өткен ғой. Ма, кетіп нерді секретін жер көріп тұрмын. Давай. Болмай қалды. Опа, нормально, ай, түрме көрттім, түрмен ішіне кіріп кетеміз қазір. Ой, полицейский брат, кешір, брат. Дайынсыздар ма, вообще? Нағыз ұшатын жерді көрсетейін деп жатырмын мен, міне, кеттік. Я взлетаю, как ракета, это для меня комета. Ой, бай. На! Нормально. Какая неден? 360-ын көкесін көрсетеміз. О, 360 қайқа қарай айналып кеттік, шетке қарай айналып кеттік қой. Ән, 360. Ох. 360-ты мен жөндеп жасауым керек. Болмайды былайынан қалдыра салу. Мықты 360 жасауым керек. Арабский 360. Давай. Тағы да ойыншымыз болып қалдығына. Ой, бай. На жақтан келеміз, жердің бір жерінен келеміз да, идеальный 360 жасаймыз. Давай, түзіленсейші, давай. Не деген дрифт мынау, кеттік неяқтан бейтеміз да, кетеміз да, 360, давай. Мына вообще трюк, міні, не деген трюк, тоқта! Міні, үсті айналғым келеді негіз, қайта, міні. Вертолет болуың келеді, оның вертолет мені. О, қолдауыңа. 70-пен арабский дрифт. Мұна машина мен секіргенің ұшқаның ғой. Тормыз қалай екен. Кет, ұшамыз. Кет. Йо-майо, яқтың бұрыла ала ма? Бұрылады ғой шо, прикин. Мінімен секретін жер. Аспанға кеттік қой. Машинан түсіп кетейік ауада. Парашют. Машинан артынан қолайық та. Машина яқты кетіп бара жатыр, қараңдар. Не деген түрік. Жарылды машина.
қорыштасамыз, инжерге нормально түсеміз, бетпен жалып кетеміз. Тіпті, Чили аттауынан бізде BMW M3 кетті, қалайынан кетеді екен көрейік. Екілім, нанды мощный BMW M3 тауы оған сұл, ей, түспетін ау. Жоне қорқты, короче, машинадан. Ол машина қайда? Ол машина мені, жарылып кетті қос, ол үшін қол. Кетті, давай машина, қайда кетіп баратыр екен. Все, бітті ғой бұл, шаруасы бітті ғой бұл машинан, короче. Ұшты, кім ұшты, BMW ұшты, все. Дымы қалмады. Орны BMW, мә шөптер ұшы берді. Мә жерден қазір ұшырамыз, мен. Нерден, болама ұшыруға? Ее, суға кеттік ба не? Қой мен суға барын кемейді. Тастаймыз BMW-ны. BMW қайда? Қайда BMW? Қайда? Білмейм қайда кеткен. Суға үш түсіп кеттім ол өзі. Йо-майо. Нау машина мощный. Алды марко қараңдар. Әдемі соғып алдым. Қат жүреді екен. Еші ұшатын шар аспанға нормальны. Нормальны ұшып қояды ғой. Қақы раз ұшып жүріп қонына жақты. Жолға дейін жетсе әдемі кететін, бірақ жолға жетпейді ал. Ал осымен достар, біздің бүгіндік видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Видео ұнады деген ойдамын, ұнаса астына түсіп лайк басайық. Арнаға тіркелуді ұмытпайық, міндетті түрде тіркелейік. Давайте достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока.